थानाय 25 तारिख 10 मास 2022 नि सालनि हर प्रग्राम नायनानै थांमानि तिप्राजुक अमर सकसैया बिनि दल बाय बिनि दल अंखा 7 जना ताई बखरकसा खलायै हाय अ बोरै न वानसाबो संनि खरबुरि बाय रमिन नारक जागै बनो रेप खलायजाखा ताई रमफेक जाखा बंनि जा tongthokmani sak tongthokmani tongthogoi rohotjaka o omor soksaya tiprajuk no tiprasa rokba tai bufruse kopalni birmar kaksinai ayang uyang phataro okhormaya haide kai tongsinai tok rongno chobai tonjakmani haikiyai haini bagoi tabok rutugoi cheroi tongo Kalyanpur PS Habanokni Usi tai Telemura ni SDPO haina hai thangai sogokya Trinamool Congress ni adongjok khukhenka dati na je aini raidani mote romoi tikhalena nangnai tai majara kotor ni bisingo phasi marana hinai khukhenka o omor sokchiya ti prajokno romphreknai khorok boroi wansa bosongni borokno dati no फांसी ताई रमना नांगना हिनय तेलेमुरा SDPO प्रसेन कांति त्रिपुरानि स्थानीय डेपुटेशन रेखा ताई ओ चाइ तंगमानि ओल खरगबुरैनि बिसिंग खरंनिनो रमखा मुं अंखा आदित्य दास ताई तापस देबनाथ मुंगै तेलेमुरा SDPO प्रसेन कांति त्रिपुरा तामो साका खनायनादि abo busuk jora kubui ba eba saw ba bo jora obo hai party Kalyanpur thanani andaro khas Kalyanpur ni jaga kai tomo chirti prasas rai rok brok sajjona milui tai bui khoroksa ayang hasuko para kaisao kaisa program cultural program chole tomani a program nana hani thampuro prono lamaka soka Lamaka sewai burung ni mobile lok segi nakha ke namani pore buri khoroksa bong logai je tongnai bonotai khoroksa borok yak rongi supret lain thaka nei borok thanawo je puro khobor mangkha horono loge thanani osi staff langai thangka jagao kai jaga thangka angkana je puro boaro kotona somonde sai mangkha pura a jaga ni botodonto sunu khairikha kai asalai rok je tiprasa salai tongmani borok nokhe thana tui phika borok ni safe custody ni bagai yang oga jathunai borok ni ni bagai tubuka thanao apuni pore borok thana ni phei rohojaka kai je burui a buri ni no naitungani chai tongkha naitugi malia hopung ulokai bono basically je chirai tlang nai borok bo saimia buri boroni kai borok khumbai malai thanai mani kon sini lai Oke, aboni bagai aboni ni nok usai mai dia police ok oke naituk sini naituk goi je borok lang hmani a borok bu khajak naituk mia aboni ya gulo abori besar nok suri gahni bini je pro sai bangka oke pro bo posika je bono samung sitra khaika bono noi oke abo sai ma mane pore police accordingly borni complaint dikha pro preka supreka nei oke sen case na kha case na woi loge no je case of tongo khorokburi a khorokburi bisingo khoroksana sung arrest khaika loge no khorokburi bisingo bung tam sa khorokburi bisingo isa tangagi khorokburi bisingo ek number tongo Aditya Das 2 number tongo Tapos Debnath 3 number Devendra Debnath sorry not Devendra Debnath Ratan Debnath hangkai tai 4 number tongo Bidan Dr Bihari hangkai pro khorokmuni against FIR chungnakha case rape case ni case naka tai pokso case chungnaro thepakha pokso ni ek no hangkai todonto chole tongo todonto chole mar pore tini tai khoroksa tini chung romnani robi ma khabono je main culprit chini Aditya Das bono chung tini romkha je apati mungni burini umor okle busiro kaka burini umor brok samani mote kai 13 bochorni sajago je tabuk je obah samung sitra khainai je tabuk sujana rok je rommani borok ni umor okle busiro kabai
borongni 32 থেকে 35 বছরনি bisingo borong boros norok ni singmungni bisingo abo kubui party mungno ni norok aw kubino patimung tabuk jeratei je manmani kaya bo todonto chole tongo de obo hai je cultural program chini kami amsai rok ba juda juda thai rok ongui tongo oborong ti je omo hai party mung sitra rok mung kubang ma thai rok no oborong ti le joto haste ni luku rok nang bahai ke kok sana nang chungo ang sana musugo puja ongkha hangke mela ongkha hangke tongtholena bo nango কিন্তু tongthomuni bagai asu hor ai program rok khlaiawoi ang committee je chongjangnai rokno এবং যে program khainai rok chini artist jongno ang koinai bini bosongo jebabe program khaima hai sarik sanjani simi khaioi hor 10টা 12টা hangke paimani jat e abhai jat program khaina bagi ang koinai bromno karon nai je ani je obikota ang je nukha hor ai program khlaika hangkana mungsa dera layo